Bądź jak lew władczy wyniosły, wspaniały. Lekceważ spiski i buntu sygnały. Szkocja nie zada klęski swemu panu. Dopóki szturmem pod mur Dunsinanu nie dotrze wrogi las Birnamu. Czyli nigdy. Posłuchaj! Jestem duchem twojego ojca, skazanym na to, by przez jakiś czas błąkać się nocą po ziemi, a we mnie cierpieć pokutę w czyśćcu. Jego płomień wypala moje zbrodnie. Twojego ojca! Jego płomień wypala moje zbrodnie popełnione tu, na tym świecie i oczyszcza duszę. Tajemnic mojego więzienia nie mogę wyjawić. Gdybym mógł, najmniejszy szczegół tej opowieści byłby ci torturą! Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wierny, błagam cię, zaklinam! Bo zginiesz. Nie. Razem zginiemy. Ale ty zginiesz także, kiedy ja zginę, więc przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam, ja każę! Być albo nie być. Oto jest pytanie. Kto postępuje godniej? Ten, kto biernie stoi pod gradem zajadłych strzał losu. Być tym, czym jestem. Wiedział o niczym nie wyszczęść, jeśli bym nie mógł być tym bez obawy. Nazywam się Puk, ale z racji mojej profesji znają mnie pod wieloma imionami. To ja. Pół Bóg, pół człowiek, pół...
pół zwierzę, pół bestia. Główny antagonista i najlepszy przyjaciel. Kierowany chęcią rozrywki, dobrem innych, nienawiścią. Ja, Loki, Prometeusz, Kojot, Kruk, Puk.